Si bo ta kuminsá e kurso aki, ta pasobra bo ta un maestro multilingual. Esaki ta nifiká ku probablemente bo ta dominá por lo ménos kuater idioma. Pabien! Nos ta yama bo bon biní na e kurso Maestro Multilingual. E miembronan di nos tim ta traha komo dosente na ipa. Manera ta konosí, ipa tin un Sentro pa Desaroyo Profeshonal i Kontinuo, CDPC, i nos ta brinda profeshonalisashon na henter enseñansa di Aruba. Den e kurso aki nos ta bai probechá di nos multilingualismo, ya ku nos tim ta representá tur e idiomanan. Nos ta, Esther Struken pa e idioma hulandes, Karen Werleman pa ingles, Roy Cruz pa spañó, Milly Koolman pa papiamento i mi mes Merlene Williams pa e integrashon multilingual. Pa nos ta un placer pa por interactua cu bo durante e curso aki. E curso lo ta parti den cuater unidad, di cua cada unidad lo ta dedica na un idioma specifico. Pa refresca e dominio di cada idioma lo para keto na e foutnan mas comun cometi den nos contexto, Lo tene kuenta ku e puntonan mas relevante ku ta bin padilanti den enseñansa i lo kompará e idiomanan ku otro pa sostené nos abilidat multilingual. Kada unidat lo tin tarea mará na nan pa praktiká ku e kontenido. Na final di e kurso lo tin e tèst final ku ta midi e konosementu multilingual. E tèst yama Tèst Metalingwístiko Plurilingual. Nos ta introdusí e kompas di e kurso. Manera por mira, por rekonosé e strea di nos bandera nashonal. Kada punta di e strea ta representá un di e idiomanan mas papiá na Aruba, esta Papiamento, hulandes, spañó i ingles. Ban bèk n'e kompas dje kurso. Meskos ku e strea riba nos bandera tin e kuater direkshonnan, nos strea ta representá nos multilingualismo natural. Banda di esaki, e strea ta reflehá tambe algun aspekto esensial ku ta karakterisá e kurso. Laga nos kuminsá ku e promé, Sam. E kurso Maestro Multilingual ta un fundeshi importante den desaroyá bo propio dominio di e idiomanan pa por ofresé tur e inovashonnan ku Sam ta trese kuné. Manera por mira riba e pantaya, Sam ta trese kuné, entre otro, inovashonnan na nivel di orientashon riba mundo, e Pen 2030, e metanan núkleo pa idioma i e abilidatnan di siglo 21. Un di dos aspekto ta e forsa di plurilingualismo i di konsenshi metalingwístiko. Ta sientífikamente probá ku plurilingualismo tin hopi benefisio. Probechando di e echo ku tantu nos maestranan, maestronan, na Aruba komo nos alumnonan ta lanta ku akseso na diferente idioma, nos ta para keto na e diferensianan i similaridatnan entre e kuater idiomanan mas papiá. E forma di traha aki ta stimulá pa nos ta mas konsiente di e diferensia i similaridatnan ku ta yuda den komprondé mihó. Ku palabra un tiki difísil, nos ta yama esaki konsenshi metalingwístiko, na ingles, metalinguistic awareness i na hulandes metalinguïstisch bewustzijn. Den e tabèl aki ta ilustrá kon por hasi uso di e konosementu aki pa yuda komprenshon. Por ehèmpel, por parti e palabra na pida chikitu chikitu i Splika e nifikashon di kada parti. Si nos komo maestro hasi esaki sistemátikamente den nos klas, nos muchanan tambe lo kuminsá apliká e strategia aki. Esaki lo yuda nan pa bida largu. Kisas bo por rei kaba. Kiko ta bin awo? Ta trata di un konsepto hopi revolushonario den e mundo di idioma i didáktika di idioma. Ta trata di translanguaging. Translanguaging ta ora nos ta usa nos konosementu di idioma stratégikamente ora di siña. Translanguaging ta un didáktika indispensabel den nos konteksto multilingual. Den e kurso aki nos ke stimulá tur maestro pa aktivá nan konosementu multilingual pa por apliká e e didáktika aki efektivamente den nan klas. Por último nos ta yega na e punta di idioma i di integrashon. Realmente nos kier promové un aserkamentu interdisiplinario riba idioma, ku ta nifiká ku idioma ta enserá hopi mas ku solamente regla. Idioma ta kultura, arte, ekspreshon, identidat, pensamentu, siñamentu i hopi hopi mas. Ta mira Shimaruku komo un metáfora pa papiamentu. Den e kurso lo rekonosé tur e karakterístikanan ku un shimaruku tin en komun ku e lenga papiamentu i spesífikamente pakiko ta asina importante pa sigurá ku nos por sigui saka e potenshal afó tantu di e fruta aki komo di e lenga úniko aki pa e desaroyo sostenibel di nos komunidat. Nos ta spera ku tur hende haña chèns pa saka probecho máksimo di e kurso aki. Nos slogan pa e kurso Maestro Multilingual ta Ban krea strea ku kuater idioma. Nos ta topa! Ayo!